Chen kopwe kan anisikem. Awewe chiw ei nesen non emon me emon am, nge akkaewin kopwe anisiei pun isap ika eno ika ren ai sinei nge ipwe fen eingano om kapas allim pun epwe wor wewen. Kinisou Kot, amen. A fen mwarenga pwe ra nesor annim ika a fen nekunion annim. Ika met, omusano pwe ise kan pwan kon sinei fosun Chuuk. Iwe a chok achocho ngeni pun kokko me ren Kot, pwe ese achocho ngeni ai tufich. Met ei ua kan, an brother Rinison we sinei ika ka mi tongeni an aninis non ei Sapat, iwe me pwapwa, iwe era nge met epwe kan apeti ai mochen aninis. Ua kan mochen pwe iei fen kan ai mochen pun ipwe kaporaus won ei an Kot ei kapas. Iwe ua me pwapwa an we pwan ereniei, iwe met ei ua kan, ika pwe ese mas ngeni ach ei nesen non ei Sapat, nge ua kan chok ekieki pwe epwe kon aninisech ngenikich non ei otun a pwan akkarap Christmas. Iwe, ei itenap era, epwe met na niffangom non ei Christmas a fokkun auchea. Epwe met na niffangom ika niffangei non ei Christmas a kon auchea. Fan iten Christmas a pwan chok kaneto. Ipwe nengeni kinas. Napengeni kich sia pwan ekkesikesik ika epwe met sokkun niffang sipwe angei seni ewe chon niffang ngenikich ika ponuwach non ewe ranin itit ika ekkesiwin. Ekkoch repwe kan ani ewe sokkun ekiek. Epwe met ewe pisek mi auchea ika ewe mongo mi fen anne. Ipwe ani niffang ika niffangei seni ponuwei we ika chienei we. A tori ewe fansoun niffang, nge ua suki ewe niffang. Me ren awewe chok, omusano brother Ichiwo, ipwe kan kokkori tum pwe ua chok chemeni. Awewe ika ua kan, Ichiwo, brother Ichiwo a niffang ngeniei, ua suki ewe niffang. Suki ewe niffang, efoch iPhone. Epwe ian wesen pwapwa non netipei ewe ua suki, ua kuna nge efoch iPhone a men auchea. Met epwe fis ngeniei non ena atun? Ipwe wesen pwapwa pwe niffangei we a fokkun auchea me namot ngeniei. Ipwe ne tongeni sinei porausen aramas ekkewe mi nom toau, won ekkan fonu mi toau. Ipwe ne neine ewe phone ne kokkori ekkewe office ika ekkewe ika nitipwe sinei sokkopat sokkun mettoch ekkewe iwa me kan need phone nge epwe ne wesen tawe ren niffangei we iPhone me ren brother Ichiwo. Ipwe ne pwan tongeni sinei, awewe ika ua mochen sari eoch neni nge ise kukkuna, iwe ua chok nounou ewe phone ne mina ewe location ren ai upwe sinei ian ipwe sano ian. Fan iten ai sinei nge niffangei we A men fokkun auchea ngeniei. Upwe achocho ne tumunu, pun ete fen takkai seniei. Upwe apwonueta neinoin ewe phone. Upwe wanong non neni mi tumun, pun nei kewe semirit rete fen angei iwe ra atai. Seni ai unusen pwapwa, iwe ua mo ureniei, ua pwisin inisi pun ai kewe osukosuk meinisin epwe ne tawe ren nei we phone me ren Brother Joe. Iwe ua pwan mo aucheani Brother Joe fan iten niffang ewe me ren. Neman upwene chok ausening ngeni ika Sister Noresa mi wor om met mi ua ka minit upwene ngeni. Achocho ngeni unusen ai tongeni. Mettoch meinisin epwe eisiniei upwene chok wesen achocho ngeni. Fan iten ai aucheani pun ren niffang ewe a men auchea pwe ika usap punun, usap sinei ian upwe kokkori, ika usap fen wor ikan met upwe ne kokko ika a wor osukosuk. Iwe ua pwan aucheani niffang ewe pun mi fiti moni. Neman ua kan wesen angang weires nepwin neran pun epwe chok afford-ini nei we phone epwe niffang ngeniei non Christmas non ei atun. Ai aucheani ewe chon niffang ngeniei ewe iPhone. A men fen usun nge ina epwene fen nom pwe semei ika tettenin mwanni ren ai ua niffang ewe me ren. Nena ua wesen pwapwa apwonueta met an Brother Joe mochen ren niffang ewe. Ua wesen pwapwa pun ese pwan chiwen wor met upwe ani osukosuk. Nge ua fen men nikano, ua fen men nikano niffang ewe me ren Kot. Ese kame, re pwisin chok fangeto. A fangeto, a nikinikin emon mi attong non wananen man, fan iten epwe ewisen ewesi ekkewe osukosuk. Epwe marita mano won ewe irapenges. Pun ekkewe osukosuk meinisin epwe wes. Ai we aucheani, omusano, ai we aucheani ei, ika aucheanuk, ina pwata a tong non ewe nenien man ese wor, ai nuku ese wor menukon, menukun chok i a tongeni epwe nom. Pun napengeni am kein epwene tori, ai pwene nounou, ai ua wesen monneta won pisekin, monneta won ufen ewe menukon ika met ekkewe a need. Ke fokkun i chok e attong, pun ena fen up non, usun nge fen noun man pun ena up non nenien. Nge fan itei ika fan itom, pun epwe wei ngenikich ewe ian si mochen no ie. Ewe ese pwan kamo, pun kich mi chok nom, nge ika en me ngang, sia mochen sipwe wanong non manauach ika sipwe etiwa ewe niffang ewe a attong non ewe wanen man. Pun mi chok free, sise pwan chipwang ne no kutta me no Kmart ika Cost U Less, pun mi chok nom mi fen affat non nei puk nge a uputiw non anen man, usun emon mi attong. Non an a marita, a fen wiseni an mano faniten ach tipis. Ese nifinifin tipisin mochenia, ika fen pwan ai we tipisin mochenia, ti ewe phone, minne ka brother echiwa a fen ngeniei non ewe itit. Ina pwata sipwe sen chechemeni pun ina mwo ika a tori atun ei Christmas a kan itit nge ese kon pwan och niffangach. Nge niffangach me ren Kot a men murinno, auchea nap seni meinisin. Ese pwan kamo pun mi chok free. Iwe, ita, mei ika ese wor chon niffang ngeniei, ika niffang ngonuk, kesap pwan ekieki pun niffangom me ren Kot a men auchea seni meinisin. Pwisin Kot ika nein ei puk, sipwe anneani John 3:16 ika John sopun 3 wokisin 16. Ika ua nom, sia tongeni. Sipwe chok sinei nge mi nom non nein ei pwisin. 16. Ua pwisin anneani, era pun Kot a fokkun tongei chon fonufan, ina minne a fangeno Noun we Anaemon pun iteiten aramas mi nuku i resap mano, resap mano nge repwe kuna ewe manau esemuch. Iei promise a men ika ei niffang a men och seni sokkun niffang meinisin. Ai nuku ese wor neich in me sam sia tongeni mochen fangeno manauen emon neich kewe kukkun semirit. Ese wor wewen ika popun. A men weires, ai nuku kich ka kan wor neich epwe wesen ew mine weires. Nge Kot a fokkun pwan weires non netipan. Nge ren an tongei en ika ngang, ina pwata a fangeno Noun we fokkun akkanaemon chok pun epwe mano won irapenges. Sipwe kuna manau esemuch. Nge pwe ifan, ika ifan niffang om na kopwe, ika ifan om na niffang kopwe ngeni Kot. Ika kopwe siwini an we mano fan iten om kewe tipis ika ai kewe tipis. Ika fan iten an we a tong non ewe wanen man pun epwe wisen chon anisikich. Aipwe pwan pwisin ponueni me rei. Ipwe fokkun tongei Kot, apwonueta an kewe mochen, met kewe a mochen. Pwisin Kot a pwan affata nge ika kopwe tongeiei, kopwe pwonueta ekkewe annuk. Ika ke tongeiei, ika kopwe tongeiei, kopwe pwonueta ekkewe annuk. Non ekkewe annuk, ina sia tongeni sinei ika sia kan ngeni Kot ika sia apwonueta an kewe annuk iteiten ran ika. Me nein ekkei, mi pwisin pwan era nge Ru me nein a kon auchea seni meinisin. Aewin, kopwe tongei Kot ren unusen netipom, ngunum, ekiekum. Oruan, kopwe tongei aramasen wenukum. Ekkei ru a nap seni meinisin ekkei. Ekkei 10, omusano. Awewe ika ua wesen tongei Kot. Nge pwan sopweno chok ekkewe foffor ese pung. Met, ika omusano brother Ichiwo, ipwene chok met brother Ichiwo epwe era ika a kuna ika. Nuku ina pwe iwe, neminnan, e chok mwaken nge a met tongei Kot. Pun ese pwan won fofforun ika mokutukutun ika an kapas. Met ua mochen nikiti ngenikich non ei atun, sipwe wesen tongei Kot. Pun a met tongei kich, a nuku kich meinisin, mi fat ngenikich pun an tong ese wor newichun mi pwa non an fangeno Noun we Anaemon, Jises Kraist. Fan itom, fan itei, pwe sipwe kuna manau.